mulle tegelikult väga meeldib iseendaga teedil käia ja ma tihti võtangi enda kuskil sushid kaasa ja tulen kuskil pargipingi peale lihtsalt seda sööma ja panen telefoni ära, siis ma tahan elada hetkes ja nautida seda ümbritsevat maailma. Ma soovitan ka sul minna kas iseendaga teedile ja tee seda, mis teeb see õnnelikuks. Mind teeb sushi ja see on kõige parem asja eales. Reaalselt.